nilenga chal burawak ta chuan ral ho in kulna lai a hmu mai thei ta ho lo maya ma se heti chung hian an pu khan an ron lu theina hnai berin azom khan rem deuh lai kalsan hi chal bura hian atum chuang ho lo helai khan hi ral ho te ron tlak lu du na tur tak ani tlat maya chualam le mar loi lam chu ven vak ngai lovin khan rem om lo na lai hlir ani miau maya tuna alu chho na lai nge hi normasak atana adu na lampo ani chi arenga helai khan hi ral ho te hian an ron hnai ani vai chuan chalbura le ami te tan hian lo dana lo nuailet mai theina tur mun thaber ani tlat maya hei tak hi chalbura hian a han lu khung tarenga ma se tun thleng hian ral ho thom hi ala hrelo chu ani ta phota simlam hreta lut chho le in chulai tang chuan chualam ep chia khamsang zet le thui em mai a chung lam la ngo pui cha azetin akhu dur khung na hmuna a han lut chho le a heta chi hian arin aya tam ral ho te chu he kham hnuai lung hmuna luiterin chan hian an loin kul muk maya heti anni ho a han ton fu hnu hian chalbura chuan a thlek uluk ngal hlea ma se heng ho hi an ron lu chin rama hian an boria wa a hriat awangin khothlir an oma arin tlat awangin atol son san le ta hleka chalbura chuan chim zawngin anni ho chu a han hel le a heti a han hel le la hian khuala chu a ron thim ruai to awangin ral ho te pawh hian an khothlir tu te chu an ko ho tan tangeya heti an khochuan tu te an ron let lai hian chalbura tomna hnung maya chuan khochuna chuak tlangwal pahnih hi an ron kun chho ta dak maya hemi te hian ama chu ron hmuchi alo ma se chalbura tan chuan lo thlir liam mai thei ani don ta ho lo mai hemi te pahnih hian atomna hmun thing tuluang lian tak in khan koi nu ena hmun hnong le patek hli rin khat vek khopa upato khopa abo chung thing tuluang tak mai chu an ron tin zon tlat maya chalbura hian chetlak ngei angai don ti a hrekhiau maya heti lai hian zamna ero anei lo mai pialama hemi te pahnih hi a that chak ngal em rungot maya chuta hun a han ngak le deta heti a han nga le det nu hian anni pahnih po hi atomna atanga pen somnga om vela hla leka an ron thleng chhota a chu vele abula lung pakhat kutum tiat lenglong chu a han ban zowa chu lungtum a han la kan rual chuan aban thachak zet chu a han vai ngal fur maya chuta me uzong aron kalma sajok chu a chaldar taka lungin a han den rik phak vele chuan a let hlom ngal nola heti chung hian pakhat zok ham hai buai phili lai hian chalbura thalfang chu adong lew le ta zok maya heti an pahnia an thaltak thaka hi chuan chalbura po awak chuak ngal thuaya heti a han pan thlak nuwa pakhat zok a han hnu bo hnu lok hian amitha na hmuna hian thingmun pasal thahlo om zet mai phongsa ta le anaw te zinga pahnih chuan amitha pakhat zok asam zial loin hlep rual mai hi an ron hmuzui ta ani laldar suka kho pasal tha phongsa ta le anaw te pahnih chuan anaw te ruang an hmu chu makti taka en rengbak chu ti thei an nei ta lo kher mai he anaw an khotlangwal nge lu ta lo tluk reng na lai hi an bu ka tang hian pen jani potling lova hnai ania he mi pi alama lu ta hian an jinga pakhat an khotlangwal tho phongsa ta pana fapa zakunga ashoi tel ve nge ti kha an hriat chian nen zakunga chu alo bo der maya phongsa ta chuan lu ta ruang let reng chu amei cher thlara bi nai me chuan a han kun duwa lu ta samzial chin alovun hlep tel silova aloin hlep rual mar mai hian angai ati thalo ti chu amela chuan chiar thei ani hiala chuti an ho tu pa phok kun ngul mai chu anaw te pani la chuan aron an hun tur hu phur lok zetin en po an en thangam lo ani tabera an lorin lok ange in pa an che phongsa ta chu aron din chu rualin khokhat nu an che ang takin aron ang chuak ngal buan renga phongsa ta hian akoi te zinga mi nge lu ta ruanga hian
helaya lalkhuatin an soi thin mui thla chetna ni awm ngei kha alang chia mai ti hi a hmu reng maya atira khan he mui thla tia an soi te fo hi alo oi chia lo nen tuntuma he ral khosak dan a han hmu ve me hi chuan phongsa ta hi angai a thato ho lo kha chen min zui to na hian meng ula in mit bi chin zau ro katilovem ni hei tu na la lu ta le zaku ngate chuan ral kut an to ka kanau zaku ngala khoilama nge atek bo tak ti la hriat po ani tak lo hi ngoi tak ro khai he ral huai sar tak nu ma hi in mulo ani vai zongin khua kan let le tika indor kha ka dap nge yang mole in mel te che tho hi me che thil nei tok lek in ni ang hian me che fun ui in lo kap zep lekin ka ring ani ti le lu ta ruang le reng na lai ve le an pi alam bi chu a han rual le du ka phongsa ta au thom sia a an che tak le tong kam moi lo taka arak thom sia hian an buk lam atang chuan midang te po an rom tle thlangal haka heng mi te an ron thlen nu hian lu ta khoi tu nu ma le phongsa ta naw zaku nga kal liam na lai om chu me chernen an jong ta chu ka ma se heti an han bi kol hle lai hian tu ma hian mishing hniak nu emo thing tuai troi nok niai nuai kara nu malang emo an mu chuang ho lo ngopui nuai leidur mun then khata chuan thil engemaw hniak nu ni om tak ram arin le a thaina nu ni om tak khuar deuh reuh te chu an hmu nge ya ma se he nu ma hi mishing ke hniak nen ein persan em awangin tu ma hian an hmu thiam mang reng lo maya hei mai ba ka he nu ma hi alang tam lo hlea heta china hi chuan lu sei khua heng lai mi te hian mui thla sang tak tia an soi hniak nu ni om tak kha heng nu te hi a ang ber ta ome ti chu an ngai dan ani ru tan ta ani nu mamu mal lo tak chuan khoilai ma a hruai thleng don lo ti hretu phongsa ta chu alung oi lo hle maya heti a thin rim sen ur reng hian anaw te ho hi an chelok zet le thithunam nama an khuma atlak tir ta reng maya heti a ang reng mai hi an zinga kalve khodang pasal tha te hial chuan an tri ru reu maya an zinga pathluk nem chin ron telve pusang du la chuan nem taka biain kan tumlak atla fu lo mai ani om hi mo thim han trin selangin heng laya nu ma om hi mitfim zokin kan bi le donia zaku nga po zan thila apetek bo pal ani karing tama a naktuk lama zong dam te in kan mu thuai mai tura inga yang khai ti le phongsa ta dara von chu a han ruala ma se phongsa ta thin rim hian in sum theina atlak cham to em wangin pusang du la tong kam nem takpo chu arun zok hial maya an zawai chuan buai khat chuan an buai zui char angai don ta ti chu an that hiam ngal vek hi ani to maya tuna hian phongsa ta hian heral che dan hi ngai thataka bi liam chia arwat lo hlea hei wang hian tuna la anaw zaku ngamol hi angai to em maya he aril rungol to tlat to hian ngai that theilo na anei zui tlat mai bok nen ni te se naktuk thim trin hun chu ngak ta phot ilangin chu min hulama kana vahi kan zon mu masak ber angai done ti pain an buk lam chu apan ta thura an buk an han thlen lai la hian an sadot roi pani te chu rum zetin amel bing ngal run maya an ni sadot pani te hian anaw zakunga bona hian amo la sela huain anuk bo ani vai zongin an ni pani hi an chengal vat turani ti hi angai dan ani thu asoi chuak le ta boka phongsa ta thu soi mang hi sadot pani te po hian an lo man thiam ngal chata he mui thla huai chet na ni om nge ya langa hian amato nga tran an ngai zia po sil le chuan an ngai ta bik lo atuka an han tho phat atang chuan phongsa ta chuan an sadot pani te chu a han kai tho vuta kan nawa te hnu ma so vathoi chil te u khai tun ang renga lu sei pasal tha te kan tran khom hun hi ala thlenga hlek lova kan heti lai hian huai emo mishing tu laka po til then me watlan cheduai duai tur zong kan ni love
Kanawa hi ka suai shat to le tlangwal tuan tha. Aril rula se helti koparorum ani awangin zaku nga hi rei tak abau tura ni lo. He huai hi vabeta thuai ula in kau hong huna kanawa chu khoila ma nge ada ni ti hi hriat thuai ka duwe ti ngul pain ain siam ngal sut maya. Idang te po an ron tho chuak sap toa heti an ron tho chu mek laya phongsa ta thu soi an han hriat hian anin asoi ang tak hian heti khopa pasal tharual meu an kal khom na hmuna thilmak tak a thleng hi ngai that lo na tham ani ti hi an hai bik ho lo. Phongsa ta soi ang nge hian zaku nga chu a hre chiang tu an tama ani zaku nga hi tlangwal wang lai tak le huai sen ani miaw awangin heti a khuang cher bo ngot hi huai betlon thin namlu seimi te tan hian ngai that na chi ani lo renga. Heti an pasal tha le tlangwal rualte an phili ruriau hi sadot pani tala hian an muthiam rengmaya. Tuna an thoi bol hlan na tur po hi an hupur ru hle maya. Tuna hian phongsa tala atang shu to maya. He mishing be seina zong la hi an ni pani chunga hian atlapum hlum titi deuh to tlat bok nen. Thei top kan han chu anga. He minhulama hi chuan huai mi te hian kan nawa hi min ron chua sak mai tura ingai phot te ang ukhai. Ti in sadot pakhat zok hong laia chuan phongsa ta chu ngai thataka omri tur chuan a hril ta ani. Sadot pani ten zaku nga le lu tate van doina lai an han lu lai chuan phongsa ta chu an sira ading peu ul maya. Midang te po thil dang tilovin an bul vela chuan an ding ther huang maya. Chuta sadot hong lai chuan arpatuai ngong a han truai sum maka. Heti a han dai bol kual vel lai hian sadot pakhat zok chuan lemloi te chu alo boi pui ve nak boka. Ma se thei to pa cham pual vel mewa an han bei nu. Tuk chuan bar hun toa po chuan ma an son talo lea. An sadot truai pani te hi phongsa ta hian amel rum to kher maya. Thulai la sham tu an zinga papakhat tel ve pusang du la chuan an buaina in mung thei thel in ring tak chuan thunem zongin phongsa ta chu alo be ve sap ranga. Hei wang chau hian phongsa ta hi ala in sum sham hi ani tabera. Chuti anin dan ruk deuh ngat to lai chuan sadot hong lai chuan zim deuh sen sona meng dekar chung chuan phongsa ta chu aron mil kara. Kazol huain min chang ri lo kan dai bol hi non le angai do ne. Chun nama kan thlang ruam thla ku kan nau te hian zuklu chilsela. An thang hlan chuan kazol biak te chan na hi kan ngai chang le ri do nia aron tisin tarat maya. Heta meu hi chuan phongsa ta thin rim lutuk chu akhur chuak dut to maya. Heti nga hun dang ruat boi ngaya an sadot truai ten an hun an pot sei ta hi alung oi thei ngang lo ani bera. Ma se an omdanin azir to lova. Hei wang hian huai te meu betlun thei sadot te hi phongsa ta hian kuthak meu chu anoi ngam ri tlat lo. Mengsen u chung chuan sadot hong laia chu a han mel kun ru na. Niro se. Tuk chuan kan bar nulama zung keile kanaw te hian helai rambiel chin hi kan han bi ta nge. Ti le an buk lampana kal chu arual ta ani. Chalbura chuan ami putbo pa chu a han mel sen ram maya. Heti ama aya naw pang ni si amela ro rum na hlir lang chiang zeta mel reng tu hi zaku nga hian hozet main amel let ve khui maya. Ma se heti hozet maya amel let khui lai hian he naw mit meng sen le rum zet hian angai tu na zong te chu a hreta mai emo ti tura chiangin aron mel hnai le sova. Soiro in mi zon kha huai kha zong buai du to su khai. Ma reng se zuang tlang khomi te kha engwanga helai thlengtlenga laron zong nge in ni ti hi soithuai te khai aron tiram le mak maya. Zaku nga chuan chu naw ami hriat ngai ho lo le ain thuam dan danglam zet chu amel le kura. Che thei hlek lova phur khong ani awang hian zaku nga hian achal liam awanga alula hai ri chul nen. He na vin adop kual vel hi a ho em maya.
Mase he mihring hian angam sak hle ti hi a hmela alang chiang hle a arin lo lam thil zuang tlang khua te nena anin kar nen lama azo zui ta hi mak ati takher maya chutia alain ngai tu vung lai chuan chu rol thar ria thlar mai chuan a beng chu ritur khopanain aron po sak ngeka kha chen kha luseimi te hi an lo in ral nor fo to thin achak lo zok te chu khoilal khuwa te main an zui tral ngai lova nangni eroin zuang tlang khomi te chu in hlum vet trep ani to hi aron tile sak maya heta me hi chuan zaku nga hian he naw hian an khua le zuang tlang kho in kar thu chia kha a hle ti hi aman thiam ve ta nge ni kha an lalpa khan kan laldar su ka sial man tura an tuk kha atlak theilo ani khamo kan khati nu khan thatakin adar la tur hian keini ho chu kan hankal ta kha ania khatia kan hankal ta kha anni ho khan thriam nen min lo eplet ani nge si kha aron ti man chowa kha seman atana zuang tlang lal le in lalpa dar sukaten an tukba ka liam kha in laldar suka khan a phut bel ta ani reng si kha tunala athi le dar dang in chu theilo awangin in zui zela he wang hian nangni ho hi kei luseimi te zinga hmui thlatla lut nge hian ka zu ho lawang cheu ti le zaku nga aphur na shui cha saka amilulak chem ne na ve chu han rol ta ngala zaku nga chuan chu naw chuan athat thei reng chunga aphur na asa cha sak ngat le in malbeya acho ta chu makhi atita em maya heta chi hian he naw hian ama hi acho zia le mi padorom tak anga mi che theilo lai tha ngot hi adu mai lo zia atilang ti po a hra chiang takher mai heti rol hian heti aphur na han phel sakta ka hi chuan atan nun kho chu theina hun po anei ta ti ain hre thuaya ma se heti la hian chalbura hian a lo em awang hian alaka hian dama achu hi ain ring lu ho lo chalbura chuan zet main aron ve pheida da maya zaku nga po hian lo ve let pa in aron nor zui ta fur maya ma se heti aron nor lai hian chalbura hian alo chhai vel mai ti hriat takin alo bum zau maya chuta adu to ka ahan chhai ha nu chuan an thlanglam oi le ruam thim thlarui maya chuan anor tol thlata dor maya ma se heti atol zel la hian zaku nga hi alain veng ve zela heti chung hian chalbura hian atho thumna atan amilulak chem aron sukwai zok na lakata chu zaku nga chu ahim thei tatlat lo maya chuta amal ding lam thi nuang chunga zaku nga ron ding chuak le tul chu chalbura chuan ahan ngak le deta heti anga la hian sirlam atanga ron ve le pa in pakchei kha keima chal shum hlepa karon thoke isam zial kha ka hlep anga kathal fang thla atan ka mang done ti le ron tho phei chu aron rual le ta zok maya he naw hi zaku nga hian alo be sei ai daya acherang le thasui anga maite amilulak chem chelek dan danglam takle leishu le chunglama avai ton zeu thiam tlat maite hi azam pha le to heta china hi chuan he naw hi kathi chil thei tak da in tin a han pong nor ve le ta a ma se chal shum hlepa me uzong ain so sakna ming chal shum hlepa tia arorum ang bok chuan alo hlo om ta deu aniange zaku ngaron thokle thi chal shum hlepa nge hian amilulak chem hi alo lak leo sak zowa heta achet vele man ma a rangmang khenga chal shum hlepan amilulak chem aron lek leo le zoka hian sokpe duai khopin zaku nga hi ramsui nokkara athing thi tapuat maya chalbura chuan alo soilok to ange khan zaku nga la thing thi sop nuai mai thoklak le tuma indom tung ut chunga ashok thler pe vung mai aladom khur ngur lai samjial chu aron tham lopa ka soireng kha hei itukhum samjial hi kathal fang thla atan kadu kati reng kha ti le zaku nga samjial le chu ahan rual ta mok maya chutia thi po ala thi ma luk hre zeta alain dom khur ngur lai le ni kho ala hriat voi laia chalburan asam zial aron le sakzui tamai te chuan zaku nga chu ati thlabar ta em maya
Mase heti asam zial alhe saknu hi chuan chalbura po hian amilulak chem chu a han vai zui le zok maya chutia zakunga a han tha hnu chuan muang changin a han kun hniam ta sata chalbura chuan zakunga ruang chu a han thlek le zova heti la hian an puk lam khan la an buk khan aron khan zum riau awangin an ni ho hi suai koi adu ngal hle a alo tumruk angein zakunga bople aban te chu apholo tamol mol maya hemi hnu hian simlama zakunga ruang fu ka chum nuai to chu apu chho ta ngau maya reilawa atha na mun atanga pen zani vela chuan abop pakhat chu khan rem laya a han ngat dopa zakunga bop phiram shui kutzung te tiat vela lingin chu a shui zom zel chu thingtuai khau zeta an ling ta a chu mi hnu chuan zakunga bop alin na shui bul lam chu api maya thingtriak troi lai kara chuan apot lut le a apo perasiamin apo perana bul re ta hian thingbungin akam ta a heti a han kam hnu hian apo per a thlun be na bul chia chuan a thal fang zinga a sei tha tha pahni chu a thlalam mor kak lai chu suya chuan a han zep le a hemi hnu hian thal fang mor lam hi om chen vela sanga thingtuai kak zar le lama chuan a khang kang ta zai maya chutiang chuan zakunga fu kedang po chu leya da in chung ada na zona te chuan tiang zel chuan thal fang chu akam chho thlu amaya he a thal fang kam hi khan rem lai zela pen za le zani vela in latin chim khan zo hoi zongin ada chho thlu amaya heti adu to ka han song bol nu hian ama chu chunglam nga puikar thimlaya alon tadai maya helai tang hian ral ho khosajia chu lo thli thlai pa dar atum don ta ani khu arom thim ruai to a arin ange in phongsa tele anaw te ho chuan lu ta thi na lai atanga nukal anon chui zon chuan chalbura thal fang kam na lam chu aron po tan ta chi maya khuala chu athim zual to le awangin phongsa tanaw te ho chu atom na hnuaya anon lu to chung chuan let le antum nai to ti ero a hriat viawa ma se mei cherte po tuma thuiwak lo ron lu le antum ti hriat taka an phet sap lai chuan an zinga pakhat chuan an chak hreta chim khan lampan arem na lai taka mihring bop lo let reng mai leya na thelkla in chap koi nuai kara alo let bal mai chu aron mutangeya hetia he pa in mihring fu ke aron mu vele hian he pa hi arak na satamaya hetiang khopa chet na rowa hi chu ani hian mihring tia arot lo top ti hi amela hian alang chiang viau mai hi chalbura du dan chi kha ani chi renga zakunga khan luselal khotlanga khotin opa te hian ache dan zong kha hui thalo tak chet na ang nia an hriat thu asoi kha a hriat renga wangin tiang hian amitha zakunga ruang hi asong bol zui zat kha ani renga he ache dan danglam takle ale lama chuan aro rum na phena ro wa takhi phongsa tanaw te jinga pakhat hian aron muta chi renga helai ron lut masa mi somni te hi an phili na satahle mai bok nen rang takin phongsa tale midang te ko turin le thuai te khai tin an jinga pakhat ve chuan an naw pakhat chu atir le ta thuaya heti an naw pakhat an tir hlan hian heng ho te hian he mihring bop lo tlareng hi an po ngam mai lova ma se he mi hnu loka an thlanglam atanga mi chernen phongsa tale mi then khatte an ron lu chho ve huk nu hian an jinga pakhat chuan an chak deuh hleka mihring bop dang lo let le reng chu an mule ta a an vai mai hian an aw ngal teng tung maya heti an boi nuai lai hian phongsa ta ngei chuan chu bob lo tlak reng na bula puan lawin bang reng chu en nga chut pa chuan chu bob chu anaw zakunga fu ke ninge ya a hriat thu aron sei ta sup maya he fu ke hlom tur mi pathum tele an saklama bob dang latla reng han hlom tura kalte chuan chung fu ke tlalang top te chu an labi ngar hloma heti an phok hle lai hian phongsa ta chuan anaw zakunga fu ke nge ani thu chu aron soi non le a kha in pon ven mor kha an tuam tha ulangin charkhom ta thuai che ule
kan heti ta ka chuan khan chak zok zel khi bi chopol tlan liam thuai ula he huai chet na hi kan sado te po khan run bi fi thuai te se ti le chu bob enchian tuma pan chho chu arul le ta a ma se heti a han pan chho la ya chu bob char tuma anaw te jinga pakhat kun niamin chu bob ki re ka a han lakang chi tia chuan an pi alama chuan thil engemaw rivung fuwa thom hi an hreta a he thom an hriat rual hian he pa bob tlareng char tuma kun mek le abulading kun ran te chu an oma thal fang ron bur chot dom chuan an bok sok ngal rop maya heti an ni pani an tluk hlol lai hian an sak lam zel bi tuma tlan chho midang te omna lama te chuan na tur rak thom aron chuak ta chu maya chuta meu zong phongsa ta chuan in mei cher kha pai mit vek ro tuna tia aw pa in chaklama aw tre ruai tanga event tur chuan atlan chho ta ngala chalbura chuan athal ngul koisa pan chung chuan phongsa ta chu ka tumin alo bi kual na sa hle chungin phongsa ta hi anaw ten an phen zel awangin chalbura tan hian thal thla na hun a tlat lo adua in chaklama la an tlan chho rang tlat maya chutia an han lu chho ta ka chuan athal fangkam tela aper ngal zot ani tabera ma se athal fangkam chocha atan zakunga ruang amang hi atifu hle ti ero ashakhiu maya adu ang takin thil engkim ero akal tabik lo ti chu phongsa tan anaw te hna me cher apai mi tir vek dana hian alang reng maya ma se heti chung hian phongsa tange hai rual lawa an ho tu pa ti hriat tak tlan chho zuina lama hian athal fang pakhat ero achu alui le ta thowa ma se he athal fang hi thimmu tlat kara thla ani awangin he thal fang hian phongsa ta hi afu talo ti chu a hre thei maya ma se he athal fang thla hi athlon lo ti ero achiang hlea he amika pa tre thot lai hian arem danin athal fang chu athla zui tamol mol maya heti athal fang a han ka chu tak zota hi chuan me cher pai mewa in hai boi to phongsa ta le anaw te hi an fim khur luat awanga an me cher pai awang chuan an che boi ta jok renga ma se he hun hi siam thale tur chuan phongsa ta tan hun a to ngang lo ani phongsa ta chuan anaw zakunga fu ke dar nuai mai lom tuma kal te reng chu tu ten emo thalin an ron kap ti hi a hre thiam man khiau maya ma se tuna hian fim khur takin me cher pai mewa norlet atum na hi atlol tran tlat ti hi a muthiam zui tatlat maya anaw te ho hi aw khom le tur chuan hun anei tlem ta hlea tuna hian khoya tangemo in anni ho tlan khom hi thalfangin aron lu khung zok renga wangin phongsa ta hian nung lama tol turin anaw te ho hi a han aw le ta a ma se heti a aw tur la hian mun tin deuh thaw anaw te ho na tur rak chu ale a then an tlan che thom chu abenga chuan a ring hle maya heral maksak tak le cheram huai zet mai laka hian ama ngei po hian asahim na lam tur azon ve thuai angai ti hi a hre chop chil ve ta a heti angai to na fim zok a han nei nu hian chak takin marlama an buk loina khan zum rem lam nia a hriata chuan thimjinga chuan a han tlan ve thuaya heta a han tlan liam lai hian anaw te ho chu ring fe a avin helama lo tlan thuai teu khai kharal rammi tron kha kan khalna tur kong chu he mun hi tlan chu sanri mai hi ani e tin thinrim boxi rilruboi boxi chuan a awna samaya ma se heti a han aw hle lai po hian abul nai zeta hian thalfang aron leu tlang le zok thina hemi tum hian phongsa ta hi van nei hle lo sela chuan chunglama tanga chalbura thalfang ron thla thin hian aron thil thoi to nge yang ma se makdu main aw na lam zuya chalbura thalfang ron rin thla thin hian abul vela la tlan koi zok anaw te ho hlir aron fu tlat maya he wang hian phongsa ta hi him takin marlam ruama an bu khan bir zok lama atlan thleng ta shrama nanaw te ho zinga atam zok te ero an tlan dar veka anni ho hian helai lu seilal hovin muithla huai tia an soi hian aron thong ngei nia an hriat tlatna awang hian an sahim na an zong ani bertoa
heti an tlan dar la hi amo ho lova atira an thiana fu ke chansom manga thron an ni ta ka china khachuan khati khopa mi hring sei satu khachu rammia an ngai vek to wangin an vai hian an rin phak ba ka ron che sang he rammi awang hian an ho tupa auri po hian a ko khom thei to lo ani bera khati an tlan dar hnuala khan an hriat manglo le an ngai tu phak lo na lama an chunglam atanga thalfang aron thlo zui le zok zok hnuwa natur au thom ana sat zui tak hle a phei kha chuan phongsa ta koi bil te hi chalbura chuan aduang nge in a thong dar ta chi ani ti hi a hra chiang hle to ani phongsa ta naw te zinga atam jok te hian chaklam an pan hloma hi a chan chu chaklama hian pasal thadang te in kulna aw ma wangin an ni ho hian mun dang pan an tum lo ani bera luta ruang an hmu na lama dai bol thoi hla na la tap sadot pani tela an buai chengal dera chalbura hian a che tho ni na hian ne tu ni na a chang ngei don ti hi alang takhiau maya he mi hnu hian chalbura la tlak lam ruama chak zetin aput liam thuaya eta azuk thlen top na atanga an puk lam pana a hanin her thlak le lai zan reilam to a han kai chho lai te hian phongsa ta le anaw te la in mukhom le sham thei te ero an la buai don chau ani maya heti an buai hle lai hian phongsa ta ero pase hel ti taka alameng rum ul maya anaw te hu hi dar to viau ma se helai hi chu asan mai ala tum don lo ti po a mela hian ala lang chiang tlat tho ani phongsa ta le anaw te hu mi zadon si kha tuna hian mi somthum bor vel lek ani tamaya zanlama tlan cheta te khachu an him ngei tura ngai anin an sadot roi pani te po an la tang ve na salea heng sadot pani te hian enghuai ematak chu biak po an la tumani ti hi hairual ani lo phongsa tala in an ni hi atur ngut rengmaya abikin anaw zakunga thi dan le aruang soi sak dan hian angai hi ati thamang lo tlat ani bera hemi pi lama atuk zinga zan lama an chen na hnu ma an han en le la hian an naw te ho ruanga thalfang lo bur te hi athla atan mihring sam hlir aloin vo vek maya helaya hian an naw te liam tur lo lawak son thei mi panga vel chu an han mu chuak le a heng mi te ti lo zan lama tlan dar ta tenen khan tuna hian an vai hian aladam te hi chu mi somruk bor vel chu an la ni mel viawa ma se he an tombuk hi thil lo om takhian a shariau to ti hi phongsa ta hmu dan ania phongsa ta hian an buk po hi son thuaya tlak lam zela in son chu atum ta ani phongsa ta hian hetia zan lama an chet na hnu ma an han en non le ngat lai hian anaw zakunga ruang fu ke alo tlak nual na lai vel ronzon sata thalfang thang aloin kam na lai vel hi a han mutlat maya aril ruwa he huai ningeya an hria thi tu te emo an niang ti le heral che ro wa zet thi a huai sen tokin a fing tok leang ti hi a hre phatlat maya he tak mai hi fin khaldan a zong ngal chata he aril ruput mang awang hian tu na la hian tlak lam zela tlak luwa buk thar juk sual le ngat hi atum ru hle maya he angai dan aron sei chu rual hian anaw ladam te ro chuan an hlo em awangin hetia lu ril kher hi chu an hre ti chu an mela alang renga ma se he an hlau thong mel hi phongsa ta hian enghuwa angai du chuang ho lo an zinga patling om ve te chu a han beru sup supa he ral hi hui thla huai bak tia an tlang than hi anin alang lo top mai e engrale moin ke ni ho hi min ron lu khunga he ral hi poi hovin an soi thin tioral atanga an ron khal lu thlak tak nge lu sei rol thar kha nin alang ani maro chu he na wa hi a huai sen khermaya he mai alani lo aral rel hi afingin aril ru hi amang hle ti hi alang reng maya tlak lama khon bu kan tuk chil le anga chulaya kanin kul chung chuan chaklama tangin pasal thadang te po anron in son thui ve to nge yang kan thapui lak lai hi thla chia karuat to lova he naw hi kan tha hnulama chuan mui thla huai ba takhi kan hnot kiang zui le ang
tiin aral rel ruk dan chu a hril ta veka phongsa ta thu soi kalmang hi pa ho te po hian an pom ngal maya tuna hian heral hian thalfang a man tlata wang hian an ni ho po hian tun tuma ron che hi chu huai mi chetna an ngai lo ve tho maya he mini tuk thuan an han bar zo atang hi chuan an nau te ho an zinga la te chu na sataka tong thlamuanin mishing ve mai hi chu kan hlau lua tur ani lo ve nizan lama ron cheta kha mui thlaram mi nia kan hriat hi ani lova keini lusei pasal tharual te hi kan tlan cheduai duai tur ani lo ve tin an ngai dan dik tak te chu an hril ta hloma heta china hi chuan heng an nau te ho po hi an pa ngai ve ta dewa phongsa ta poin ama tlan sana chaklama tlan bota te kha a hmu le huna chuan hremna pek ngei atum thu alo aw puina sa le viau to ani chhun lai a han thlen lai vel chuan phongsa ta le anau te ho po an thleng thlang ta hlea phongsa ta hian an lu chin hi a thlek uluk thin hlea tuna hian phongsa ta le anau te liam te nen mi som thum chuang hret te hian chalbura le ami te puk lam kha an hnai tel ti hi phongsa ta ber po hian a shabik ho lo chaklama te poin phongsa ta nau te tlan thleng chhota kha an lo ngai ven hlea phongsa ta le anau te hi zuk ngai ven thuai an ngai ti hi hriain an ni ho po an ronin sor zim thlave mek boka phongsa ta le anau te ho la in khothlang lam tlak lam hreta chuan buk an ron tuk chil zui tamai bok nen chalbura te ho hi mai mai thei an ni don ta lo ti hi alang chiang ta hlea ma se helai an ron thleng to ti hi chalbura me point ala shabik ho lova ma se heti chung hian alo ngai ruat dana phongsa ta te ho buk masa atang khan an puk hi chutilu tuka hla ani to lo ti hi a hriat awangin tuna hian chalbura te ho hi anin veng uluk hle to ang ti ero a hriat viau thung ani chalbura chuan ami te chu akuta an der to ani ti hi a hre reng maya tuna hian zan lama ral ho anor vakna lam la kha an puk atang hian a hlalua to lo ti la a hriat awangin heti an puk azuk thlen tir atang hian rol thar panga tele an zinga papathum te hi engkim a hril ngal veka heti ral pui an phir ho le la hian meiche ho tela an hlau thong an lo trap treu to ani bera chalbura point puk chunga tom tlat bak chu meiche te tan chuan ti tur dang a lo thu a hril ta hloma nilenga an puka an han tom khiau nu bak chekai hun aron thlen le la chuan chalbura chuan an puk mei chu atimit ngal veka rol thar panga te po an puk ko le an hnuai vela te chaklam le chimlama te chuan an ral ven buka an lut kim le far to a heti anin ven that hle to la hian chalbura ero papathum te nen khan an ti sap renga chalbura hian ral ho te tamzia le fing taka an hno kian lo chuan an tan dam kho chu theina hun a don lo zia hi a soi zui le ta a puza khenga chuan chalbura thuron soi chu film taka alo ngai to na manga ron changin heti kova keini le nang min han be mai hi chu thilmak po ani zophian mai e ladar suka pasal tha te hi tunma atang rengin mitorot tia soi an lo ni to thina an ni hian min zon na lama la helai lu seilal te hi an chau phok zui ta ti la hi hai rual vanisu tuna hian kan dik na hailan na tur hian kan beidon ani bera heng kan tran na thu te hi adik zo kani ti hi keini tan hril hre tur chuan khoilal te mai po hi an ni ho hian an min vek to boxi kan heti ta ka chuan heng kan fanau te hi andam kho chu theinan keini hi chu thi tama ila apoilua talove ti in khoilal te hna ma andik na hi an hril fia zo arin to lo thu aran soita sap maya an hmui puipu pu zakhenga beidong rilru hreum hi midang te hian an lo beidon pha ve hle maya ma se heti chung hian chalbura ero in beiseina lian tak ala nei awangin chuti maya tol emo chu ala tum chuang ho lo kothlang lal tamjok te chu an ni ho umna hian telma se an tan tu te emo chu an label tur lal an hi chalbura hian ala ring tlata arin dan po hi pa ho te hi a hril ve mai boka
Mase heti chung hian aril ru toy jok tanana na an hmui puipu pu zakhenga le midang te hian an tan beiseina a an rin to lo thuin an lo chang le a an hma hun thim zeta hian ral ho te hi lo thi chil thak mai an du thu hi heng an zinga papathum te hian an soita ani khua han thim chian vele chuan chalbura rel ang chuan janri atan anti sasang hemhin te chu an han momol mola hemi hnulama hian rol thar panga tele chalbura te hi an tho chu to don awangin tun trum hi anin then hlen na tur ani don nge don lo ti hi tu tan ma hian hriat phak ani ho lo chalbura chuan abula khupa bok vung chu a han thlek zawa ipi bula hian lo om le tala an ni hi ilo ven an ngai ani ti sapain a mai chuan a han nor nak naka heti la hian an sir kil lama me che ho te po ram thei te in an lo ti ve sep sepa zan in je thi jong an mi pa te ral beya chuak tur hi an ngai tu ti hi an hoi hera hian mu mai chi ani lo chalbura chuan rol thar panga laya shanga wa zasuaka ching to na le deng sa ta te chu a han thlek ko le zawa ka soi to khamo kan vai hian thian kan ni na pi alama u naw ang thisen khatrin ang mai kan ni na hi kan man tangkai angaya tu na la ral puinor tur po ma ni in ring zo tok tur tha in ni e tia aron phun sap nuwa zan lama an ral nor tur te bu kha an pu ka tang hian a nai to zia a han soinon le a hemi hnu hian khang ral ho te buk nge kha an han be don thu a han hril le a an ni panga po hi hlo na a in phurna in a chok tho ve ta hle a ma se an tran ho dan tura che drol a tul zia chu chalbura chuan a han soi le a khoya po anin hriat plan zel theinan huaimi ang thei ber tura khek rai thin turin anin cha le ta a he anin biak na danglam tak tur chalburan a han rot chu china phei hi chuan sang a wale midang te hi an phur zual hle a an vaya an che tho khatna tur hian ral ho te chu engtina motal atiral khel hle tura po chalbura hian angai ani lenglen hun om vel an han thleng chowa ngopui bom nung chachitin ta chiar chia chi thom le an puk nuai maya zolui te luang riker ker thom po aring le ta viau maya thlafang len wang lai tak ani awangin ngopui chunglam te chu a eng rui maya hetiang khopa tha eng meu hi chuan an omna ngopui kara a eng zung ron lu ta wang ngot po chuan an puk vel ngopui kar te chu a eng rui thei hial mai chalbura han ding chuak nal chuan khupa lo phe vut chu a han bi rana chalburan kalve lo tura ati miau awangin parching pui chuan khupa tho ve nul chu aron thlem ngal sap sapa ma se khupa chuan api parching pui thlem na po chu a hre thadu lo hle maya tun tuma kher hi chuan a unaw pa hi zui atum ru ve hle ti po hi a chezia hian a hriat thei hial maya heti anin thlem mek lai hian rol thar dang panga te po puk pona an ding thap towa heti an thang hlan hian an puk veng tura an ti puzakhenga le midang te po chu ven bu ka an tom ran towa ma se khupa ber chuan a unaw pa chu zui atum tlata wang chuan chalbura me point khupa chu achul mol maya heti achul pa hian ani hi chu puk venga lo om se adu thu te chu a hril jing mal hle a chuti an pu tua anin mil ran lai chuan parching pui chu aron thing thi zui ve rapa heti aron thing thit ve le hian khupa point angai na hle ti hria jetin parching pui samdum hlap mai le seinu hnap mai te chu alonor veinuk nuk thina chuta parching pui chuan angong chum but maya chuan a han ko thaka nang hi chu kan pu veng tu pasal thaber ini asin iom lo chuan ke ni mai hi kan thla amuang don lova abikin ke phei hi chu ka khu a har don e mani ti sep pain a hmui te chu a han tuai sak chaka heti an pi tua anin thlem lai hi chalbura chuan ding kun ran chung chuan alo chuk bi ran maya hei zet zong alo mutu nu ho te le pa ho te a thian rol thar panga te mol chuan moi an tiru viau nge ni an lawin sikin an lawin ke khum saklum maya anila taka
an chung lam ngopui dur khung mai kara tanga thlaeng zung ron lut porai mai thlar enga an pu ko ko tlanga rol thar ria zai mai le mai fang pa tak mai kak deuh tei toya a hriam ken nena a ding zai mai le angal shrula ui lian tak ding run le chu ui kwa chunga tleirol pian nal zet le mel tha zet mai a thing thi hnap mai chu tu tan ma hian anin hmelovin an moi lo hle mai ti phalchi rual an niklat lo chalbura le par thingpui te hian eng thu ma an la soidun ngai zeng po ani lo chung hian khupa hian an ni pahnih hi a in hnai tir tlat lo theilova an ni pahnih hi tongkam toy tek tok le bung deuh ngatin anin bele zau thin ti ba khi tu ma hian an shelo chung hian an ni pahnih hi khupa hian a phuar zom tlat ti hi alang deuh riau to zan ina an pathuma an han om khom tal po hi en lo an har hlea heti anin thlem vel lai hian tu ma hian tongkam khat po an ron chu hlom ho lo par thingpui chuan khupa chu du tak main a han pom het le sawa heti a han pom du tho so laya khupa bengbula moi phuna athu soi hi chalbura takngial point a shepa ho lo ma se heti par thingpuin khupa a han hril ruk le sapnu hian khupa hian api hi azui tanul maya heti an hanin zui ta ka hi chuan ikal theye tia par thingpuin chalbura a han thlek zau chu chalbura tan po tho khuaina tham ani chiang viau mai an pu killama khupa le par thingpui te in fiam zui bor lai chu chalbura chuan thimjinga chuan a han thlek pheile zowa he minu hian pu pon lama chuakin rol thar panga tenen an chu ma hian puza khenga te ho chu an ral ven buk tomna mun thewa chuan a han kan kual le ta a chuta in ring tok zetin an pu ko ko taka chuan aron let le thuaya khaile kan nun thapa a hu hova kan chet lak tho khatna tur hian ral ho te khosak zui zel dan tur chu a hril don ani thi huama kan be angaya kan dikna hi khuanun a choi san hun ala om ve che kang ti le kal chu a rual ta ani chalbura le akoi mi panga te kal chuak ta chuan an pu ka tanga chimlam chu an pan nga chat maya ma se soitong khan thlawang lai chho khothlang lama ala eng kul mai awang chuan an fim khur hlea tunang hun thla enga hi chuan khuwa a thian em awangin khoilai ngopui hnuai po hi a eng rui tlat maya chalbura hian a thian te hi kun khan takin engkim a hril mol renga tuna hian an lu chil tur an nam poilu sei pasal tha te hi an neu lo hle tila angai tu phak renga wangin a koi te hi an chasual pal mayang ti hial hi chalbura hian angai tu hial maya ma se mi pa the tho thapui wang lai chho tha an ni awang hian an tha a tho tlang hle ti ero a hrenga azam masalama alo han thon lok to na khan ral ho te hi an tri de wang ti hrengen tiang hian a hu ho hian an nor non le don ani bera tuna hian he angai tu ana hi a koi te po hian an hre pha ve nge tila alang renga an khan zoa po apum pel lam zela an tin zon chho par maya ma se zan rei lam lek towa amma zana chalburan han thron na mun omna khan nai an han thlen chuan an be seilo zetin an thanglam ruama chuan mei eng an mutatlat maya heta chi hian chalbura meu point ral ho hi chuang dangin an ron fin to ani om mange ti ngai tuana an nei pha tatlat maya he an khan zo thanglama mei de tu te hi zukbi masak arot ngal thuaya heti ani lo hi chuan helai ruama in kul te hi an tum hun lama in kul te ai khan an pu khan nen an in kul na hi ain nai tlata wangin ngai thataka umchi ani don tlat lo ani chalbura chuan a koi te ho chu a han din pui data chuta zoi sap maya thu pakhat a soi hnuwa an khan zo lai chu an herasan ta diaka heti an han let le hnu hian an thanglam ruam hi marlama tangin an han pan chho lea chuti an tum an thlak hnuwa meidet na lam an pan hnu reilawa chuan chulai ruam nge chu an lu po chu ani tamaya heti meidet na lai an han ve lai hian heng ho jinga an ho tu pa lo chu kun ngul mai hi chalbura hian an mei chem thlar enga hian a han mutatlat maya heta chi hian atira ve an tum
phongsa ta te ho kha helaya hian an lo in son thla ani ti hi a hre thei ta a chu vele a koi panga te chu thil om dan a han hril thuaya midang te po hi an ngai a tha thei ve ta ani zan rei tan to ma se phongsa ta chu amudu thak lo heti an ho tu bermudu tamang lo chu ti in anaw te la chuan muchua kun lap chungin an mei chem chu an ai thap maya an sadot pani te po an buk chak lok lungpui kara chuan an phun dun bal reng maya heti an mudu ho lo mai hi chalbura chuan engtia nor chi nge ti angai tu ana samaya chuta a han thlir le wang hnu chuan a koi te zinga pali te chu chunglama ngopui thingzar kara lon tur chuan a hril ta sapa heti ral a rel fel hnu hian an zinga amirin ber tur zasua kanen chuan chimle mara an hanin then ve ngal thuaya hemi hnu hian chalbura chet hun ngak hian midang zongte hi an tomta ani chalbura chuan ral venga an da an chak maya ding ping lang reng tlangwal pakhat chu a han kap thal top maya hepa hi atum na hmun taka a hrok hrui chata aka awangin thawm po chu lovin aron let hang thlanol maya ma se heti an tlanglama a thian pat luthalai hi asirami chuan alo muman nge ni rakruai chungin aron tlan vata ma se hepa hian a thian pat luk na lai hi aron thlen hmain chalbura thal fang thlok chuak le zok chuan a thindi pa alo thil le ta chat maya chunglama tangin midang te khan thalfang anon kap thlazui zok maya buka lut khom thuai ula thingbul le lungpui bel khan norle thuai ro tia phongsa ta aw thom zom chuan an vai mai chuan an buk chung lungpui kar thim ruya tlan lu chu an rual ta huka heti an han tlan lu huk lai hian an nei pui che chu ai tu om hlek lovin a al hlap renga chu mei eng thlarin chan chuan phongsa ta le anaw te ho chuan an bu ka tang chuan ral ho ron lan hun chu changin mun tin mai chu an bi ngal thap maya ma se mei pui bul vela thal fang donga tlu an thian te zinga la thi chiang chi si lova la tal mel or lai an zinga mi pathum ngot te tal vel chuan an mei chem te chu an bo mit ta duk maya an buk lam ron tin zon chat chuan mun sang tang chuan thalfang aron thlok lut ta zok maya heta meu hi chuan phongsa ta thin rim chu a aw na sale ta hlea ma se heti chung hian anaw te ho buai phili to takte hi thunun mai an har satlat to maya ma se aril rufim tlat na hian chimchak pasal tha phongsa ta hi che dan fing jok ala nei tir tlat maya thalkal dan hi a hrethiam tatlat ti hairual lovin chunglama khian an tome tuna kap ula in thalfang kharin hleksu tia anaw te aw chunga chunglam ka chu arul ta ngala hetia chunglam an han sai chho zui ve tak zoka hi chuan chunglam ngopui kara chuan mi papakhat tre deuh thot thom aron chuak ve ta nge ya hemi hnu hian thingzar tlek ri thlabuan buan thom aron rik tur hnuwa khoilai emo chu athum ngal dop maya ma se he an mi ka thlak pa hi thimjinga hian tu ma hian an wangai ven ngam hlek lova he an mi ka fu chalbura koi te zinga pakhat tan hian wa sunna hun a ta hlo maya chunglam hi phongsa ta le anaw te ho hian an sai ngor zui hlea chalbura chuan khek that chungin tlak lam chu apanta ani